أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа шун тӀе охьахевшина а болуш, яа юуш болуш, цхьа жима кӀант хилла цаьрца, аьтту куьг юуш, аьрру куьг юуш, бисмилла доккхуш, ца доккхуш, шена хьалхара юуш, дехьара юуш волуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кӀанте аьлла: «يا غلام، سم الله، كل بيمينك، وكل مما يليك», аьлла элчано. ХӀай жима кӀант, аьлла цо. Ахь яа меа дӀаволучу хенахьа, Делан цӀе яккхалахь, аьлла цо, بسم الله الرحمن الرحيم алахь. Хьайна хьалхара а яалахь, аьтту куьга а яалахь, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза яа меа волучу хенахь суннаташ ду уьш. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яа меа учу хенахьа, хьадис билгалдаьккхина: «ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه», аьлла цо. Адамо ша дуьнен чу йоккху замангахьа шен гайнел а вон пхьегӀа юзур ма яц, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «بحسب امرئ», аьлла цо, элчан хьадис ду иза, стагана кхачо ю, ша юуш хилла яа меха, шен букъ дӀанисбаллал яа миъчхьана, кхин сов яа ма ца юуша, кхин сов рицкъан а ца кхеташ, ша вуззалц ма яа бохург ду иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь кхин цхьа жима яалур ма яра соьга, кхин тӀе йиъча бегӀал хир ма вара ша аьлла хеташ хьалтӀаваьлча, шен юург Ӏаддитара. Шен желудка кхо декъа екъа, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа дакъа юучунна дита, важа дакъа молчунна дита, кхозлагӀа долу дакъа керахь долчу хӀаваана йита, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, са даӀарна. Иштта билгалдаьккхина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Ӏумар ал-Хаттабас, Дела реза хуьлийла цунна, яа меа учу хенахьа, яа меар шен барамехь хуьлуьйтийлаш, аьлла элчано хьадисаш тӀе а доьгӀна, аьлла ду Ӏумар асхьаба иза. Иштта элчан баккхий асхьабаш билгалдаьккхина. Лукъманул Хьаким бохуш, Къуръан чу АллахӀ Дала вуьйцуш ву иза. Вайн масалин дуккха масалш ду цо шен кӀантега, «Я бунаййа» бохуш, Къуръан чу охьавуьйцуш, хӀай шен кӀант бохуш. Иштта цхьана дийнахьа, оцу шен кӀантега Лукъман Хьакимса весет дина-кх цо. Цо хӀун аьлла хьуна аьлча, хӀай шен кӀант, аьлла цо, вижначул тӀаьхьа, хьайн вижначул тӀаьхьа яа меачул а, хьуна воле ду хьуна, йишина йолу яа ма жӀаьлина дӀаялар. Ма яалахь, аьлла цо иза. ХӀунда аьлча дуьненан Ӏилман чохь, дуьненан Ӏилманца къахьегна хилла болу лоьраш, масала, цара хӀун боху аьлча, вижначул тӀаьхьа юучунна тӀе яа меара, цо цамгарш гучуйоху, аьлла цо. Цундела иза баккхийчу Ӏеламнаха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаша, уьш муьлххачу агӀоро хьовзийча динца, могушаллица, я динан паргӀатонна, я дуьненан паргӀатонна хьовсча, уьш вайгахьа вайн маслахьате кара ду уьш. Цундела бусалба стага оьзда вашар, оьзда ша важар, оьзда лелар, оьзда болар долуш хила везаш ву, цундела ша шун тӀехь ша везачу хенахьа, и стага оьзда важа везаш ву иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь билгал ма-даккхара, цундела суннатан тӀе а доьгӀна, яа волушехь бисмилла доккхуш, тӀаккха аьтту куьг юуш, шена хьалхара юуш, шен мацалла юхатоха лиъчхьана, вайна шариӀато кхачам беш, элчан некъ бу иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, веза хилла Дала оцу тӀехь дӀадахьа Дала иман лойла массарна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.